Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya social mediar imandar muttaki hazarat ól. Onora añárar hotáre dur gurutto no diba de, biccác no zaiba de, Bodoror zuddor ekkán wakiya. Sheikh Allama Junaid Al Habib, Khotib Islam, Khotib Bangal, ibar mahafilor ekkán prai 12 minit 33 sekend video onorar muntu share gora giye. Zara kuwot hoiyóre social media gorom gori felor, beca beci cokti laibo, en hoiyóre social media gorom gori felor, onoralla clip iyan. Bodoror zuddo ze 313 zon loi óil, gura asíl de duwa, toluwar asíl de anctúan. Anctúan toluwar íin honó furafuri bála no asíl, ero bañsura asíl, durbol. Manúic asíl de 313 zon. Kaferor cóngka 1000. Gura asíl de kafer ólottu 1000. Toluwar, dal toluwar 1000. Musolman asíl de cúdu 313 zon, tarattún estedaat, kuwot cokti asíl de hoddúr, only duwa gura, anctúan toluwar, anctúan toluwar ínor bútore hodin banga. Ebar zara ARSA-re attack goror, kissú sára hode hamla goijje buli hoi. Ya ARA mahazore attack goror. Onoralla wakiya iyan. Agor zodi musolman óiyo de óile. Bukhari Shorifor hawala diyore Sheikhe kúb cúndor gori buzai diye. Kintu añárar zubane hoile onora zinis ín biccác no goriba de. Hokkani Rabbani ulama zarare fura duniyaiye mane, tarar zubanor waz onorare fúna giye. Aijjó ki estedaat hoiyóre, kuwot hoiyóre social mediat fole zaiba de? Naki din dormo Islam no buzó de yián cikar goriba de? Agor buzó de óile, ARSA sóhi manar uore ham gori zar, alhamdulillah. ARA mahaz sóhi manar uore ham gori zar, alhamdulillah. Tóile onora ehóno estedaat hoi hoi, kuwot hoi hoi, millotore ze gumra banor, din dormo buzó hoddúr, Islam din dormo biccác goijjó hoddúr. Zatir bútore ulama namor, alem namor, mufti namor keda duha annoiddo Allar hañse mujrem ói tiya foribo onorattún moidane hácorot. Ya onora halakir fot dóijjo. Ek to nize hissa no lor, ar ek to millotore gumra goribolla dhoilla boilla bahana goror. Allah pak onorare hedayot gorouk, agor tokdir mukoddorot táa de óile, notoba redi táko azabor mustahek. Notoba redi táko hoboror azabolla. Alhamdulillah, ARSA-r mehénot hokkaniyotor uore. ARA mahazor mehénot hokkaniyotor uore. Ruáingar ulama hozorot ól mosjid, modares, morakez sibi dóijje moidanottún dure. Tarforeyó tara hono hono ek cómoi kissú ulama ól hissa loi, ektelafór harone kissú ulama ól ettu geri giyé, baki ehóno bohú ulamaye keram pucida toror mehénot jari sari raikké, onorar muntu cún omor. Kiyá? Jahel juhal sára tara adawoti ducmonire onora jari sari raikkó de hétolla. Moidani mehénot goredde endilla hókkani ulama ólor uore onora dhoilla bodhoilla mosibot mosaib aníbolla formagiri, jasusgiri bibinno saidottu jari sari raikkó de, endilla bohú ulama ól onorar muntu nuaiyér. Nuaibó. Alhamdulillah, moidani ham ziyán, yián borabor sorabor soler. Ruáingga millotor bútore zun hókkani robbani zarar bútore gairot asé, hóros zakat háibolla redi nái, UN sóho Bairor rastro zin asé, inor hóras zohat hái zehen gumra goríbolla redi nái. Toi tar uore kisudin endilla ekkán hórat tórat há foilleyó, kintu mosjid, madares, morakes zinore cóhid goijjé, házar házar Ruáingar maa boin, baf bái, Ruáinga mozlum zatire ze jenosaid goijjé sontrasi, Buddhist gorment sontrasi, terrorist, kutta mokbagi kafer, unore target goríbolla nizor jan mal loi moidanot lami giyói. Tarar birudde gal kúlodde zun mulla namor, tor uddecco hóraf, awamor fogot maron. Tor uddecco hóraf, góttu bair non. Kiyá? Tottún moidani ham gora foille góttu bair ówa foribó, mosnot eri diya foribó, mukaifot tái no faribi. Tottún moidanot za foribó, hotolla dhoilla bodhoilla bahana goríyore, ek to nizo gumrahiyotor fotot, hálakir fotot, ar ek to awamore yó hálakir fot doraiyos. Tóile tuiyó mujrem, tor tabe muttabein zara, taró mujrem. Allah pak tuáñrare hedayot gorouk, agor tokdir mukaddarot ta dóito gile. ARSA jamator mehénot hókkaniyotor uore, ARA mahazor mehénot hókkaniyotor uore. Alhamdulillah, tara moidanot zailemme. Din bodin tara sontrasi, terrorist, kutta mokbagi ya Buddhist gorment loi tara mukabalat asil, asé, tákibo, job tok ke Ruáingar hók no fa. Etolla jihadi fi sabilillah ziyan iyanor birudde zara alem namor uore, mastor namor uore, nojowan namor uore, bibinno decottún zara propaganda goror, tuñí moroncil, agami 100 bosór, 50 bosór, 70, 80 bosór fore ere tuáñrar no solba, no solba, tuáñrar douriba no táibo, beggún hoborot zaiba. Etolla ehóno somoi táite ahéri toba gorí zodi bála ói faille labot táiba, notoba mujrim hísabe Allar dorbarot tíya foribo. Gal asé, gal maror. Azraile zedin jan koboz goribo, hoborot zaiba, edin buziba, hái afsus, ki goillam. E hotálla onorar muntu dolil adilla sohokare ek hókkani ulamar wazore onorar muntu pec gora giye. Khotibe Bangal, Khotibe Islam Allama Cekh Junaid Al Habibor ekkán waz. Kiyá Ruáingga millotor ulama ól social mediat hono hotá hoile dhoilla bodhoilla héda duha goror. Estedaat hoi, ya kuwot cokti hoi, sahabaye keram zara asil Rosul salamor zomanat, 313 zon kaferor songkya, Bodoror zuddo, kaferor songkya hodún? 1000. Kaferottu toluwaró 1000, gúrayo 1000, kaferó 1000, beggún isto fusto. Ar musolman asil de 313 zon durbol. Sáñt Allar gaibi modot ar nusurot asil. Gúra asil de duwa, toluwar asil de anctuwan, tao toluwar, kissú toluwar ere banga. Moidanot lami zuddo cúru gorí di Allah pakor modot ar nusurot aigiyói. Alhamdulillah, onora biyagune deikkó ARSA jomaat lari loi lammil de. Mato na, lari loi lammil de. Kintu Allar fozol ehón gonimot eddur hásil óiye, maske mas terrorist sontrasi Magbagiya Buddhist government loi lori faribo. Er foreyó estedaat edde kuwot hoiyóre millotore dúka dibi né, moloi namor uore zara asós, mufti muhaddes buli hoiyóre galor fárattún zen mone hoó bebohár goror, beci dordonak, soktor sáte tura jan koboz goribo, Azraile liki rakís. Etolla dúkabaz ól, Allah turare hoi hedayot gorok, noile tui halakir fot dóijjos, ek to tuiyo gumra óiyos, tor muttabein zara asé, tarayo gumrahiyotor fot dóijje, tuiyo jahannam edde azabor mustahek óibi, tor tabe zara óiye, tarayo jahannam edde azabor mustahek óibo. Allah hoi hedayot gorok, notoba tui halakir fotot giyos, zara Arkanor zominor moidane jongor birudde zara birudde acoron goron, direct, indirect zara ducmoni goror, halakir fot dóijjos. Allar elomot taat dóile behétor andazot turare hedayot gorok, notoba Buddhist government loi jasusgiri, formagiri goron jayes. Hon hoiyore. Hámaká ibá ek rul loi hoiye ba hekmot hoiye. To yián óiye de ek ducmon loi somporko bútoijja rakí arek ducmon hótom gorónor endilla information loiyóre formagiri gorón. E zatiyo kissú hotá íbar dilor moiddé rakíyore ulama ólore challenge dil ze Borma Buddhist government loi tabbigiri gorón jayes, en hoiyóre ekkán clip lamail de onora fúnnila. Illa macállah, ya foriskar ói giyói íbar 7 minit 7 sekend hotá fúniyore. To tará ekkán hékmotore apnaiye, yián óiye de boro ducmon ziba Mog bagi íbare hótom goríbolla Buddhist government loi tole tolar rakí location dile mari de buli hoór. Dalal tonzim no hoiye onora, dalal tonzim to bas ki. Há, hoijjó no, onora hoiba saiyón hoidde. Tóile ehón ki, ehón mila forer uwa. To beggúne íbare support goitté hoór. Hozon faiba íbare support goróinna? Tuáñrattú uggúa unity asé né nái? Hono decót mozbut asé né? Endilla hono bái bondú ól mozbutir sáte help goródde nái? Tin hodin social mediat gal maramari óibo de. Tuáñrattú zodi millotor support lage, há, bilkul tuáñra ekkán hékmot ziyán Buddhist government loi tole tolat gorí, kuwot cokti tarattún loi, ze Mog bagi ziba asé íbare hótom gorónor ek rule mission, zin tin onora hodin goijjó, in biyaginot kamiyab óibolla onorattún endilla sobbondi ówa foribo moidani tonzim loi. Am Rohingyar support cóte 90, 97 percent ARSA Mokbul Jamator fore. Kintu tuáñra ARSAr loi ducmoni rakó. Abar hoódde Rohingyar bútore tonzim beggún dagi ba nidagi. Accá, ere fuain zun asón honno? ARSA ot accíl honno? Te nidagi hottú óilar? Engori Sufi sáb edde Abdul Kader Jilani hono no kuwala yoni biyagun uttunore dak tak táibo. Bidaké beggún Rohingya. Hotá insanottú táibo, insan de tolla. Ere ARSA mahás, ARSA are hono hotá nai, insan hotá tákibo. To tái buli ere ham no gorí boi tákon no. Ebbar beggúnor montú añár gua bala de, añár Abdul Kader Jilani uttí de, céc zomanat endilla óinno fare. Yián no hoi, dilottún bók zona faki félo, bilkul tuáñra ham goríba, tuáñra ham goró. Koumor montú ze advertise loiyóre 7 minit 7 sekend clip loiyóre aiccó, millot Rohingya in háibolla, tuáñrar clip in háiyore, borki háiyore ham goríbolla, tuáñrattún age moidani tonzim zun asó, relation bála gora foribo. E are honó ekkánti gonimot faile ek saidottú Mog bagi di, ar ek saidottú tuáñra zaiyóre hótom goron zinis ziba asé íba bad diya foribo. ARSA tonzimor location diyóre ARSA hótom goron bad diya foribo. Mahás loi ducmoni gora bad diya foribo. Hotá no buzó? Ar endilla oinno oinno aza hozora asol zara Rohingyar asé, unloi ducmoni gora bad diya foribo. Bukzo kin adawoti bad diya foribo. Clip iyanor bútore hoiyó, beggúnottú duc asé, hotá asé, tolla añár Abdul Kader Jilani gori fugu uttí hoiyó diya. Hotá gori hoiyó to. No boi. Hotá insanottún asé, mut hotá óiye de tuáñra moidani tonzim age milo. Fariba na? Tuáñra e hotá ar location dile Borma Buddhist government e mari de, drone tuáñrattú hásel óiye, uitará drone hodin de dun dun mare buli hoór. Maincé dalal tonzim no hoibo? Buddhist government e to Rohingyare genocide goijje, Mog bagi to Rohingyare genocide goijje. E hotá tún social media t hoódde na, tuáñr pucida hékmot ziyan asé, pucida rakón asíl de na. Ducmon uggúa hótom goríbolla, ar uggúa loi tole tole honó dhahot tat tat gorí, eren ten gorí kuwot cokti hásel gorí, ibá di bad óibolla final kéla en asé de. To hotá iín social media t ere oli dódde niki, borki dódde niki, borki maincé háibo niki? Hoibo de dalal, en hoibo de eri, hote dalal tonzim guitto buli Allah dile. Ar uggúa nuwa gorí. Ki nam? Hote NDF. Ere NDF diya ki diye diba? NDF diye na? Arakan National Defense Force. Illa na naki Arakan na? Accá, zein loi buk nam ekkán asé de. To tuáñra Abdul Kader Jilani no saijjo ni? Moidanot zun bái ain asé, oinno oinno tonzim hátiyar dóijje, ostro sostro ze honó koucole faiyé, añá kaka añáttu faiyé, ya nize kinné, ze honó hékmote faiyé, tonzim un beggúnore apono. Tarare tuáñra help goríba, tuáñra tarare help goríba. Ar agor zinis yián no faror, ekzon ar ekzonore dekíle no dekó. Assalamu alaikum. Ibá hoibó de walaikum assalam. Ibá hoibó de assalamu alaikum, tuñí hoibó de walaikum assalam. Ehón zar zar dane te tákiba, bái báiyore target no goríba. Hotá no buzó? Há, tuáñra uggúa torika ziba hoór ze saitto cácito torika riba. Buddhist government e tuáñrare help goríbo, kómota tuáñrar mosnodot táibo, há? Zendilla, ki nam itará? Kadirov aró ki nam, Kadirov no, ki nam ibar nam? Oi, Raciyar Romzan Kadirov né ki nam? Illa molla. Ki buk? Sesen zudda, itará ar de Raciyar andare asé, kintu kómota soler dui tarar. Saitto sacito endilla ekkán sinta goródde na, yíano bála sinta, háraf no hoiyé dur. Ontoto naimottú hanamo bála. Naimottú hanamo bála. Endilla zodi farodde óile osubida nai, yíano goró. Hotá no buzó, kintu íba Buddhist government, íba hono Raciya no. Raciyar foracokti, Buddhist government foracoktir gulam. E gulame foracoktir moto tuáñralla acar acoron goríbo hoódde zinis yíano hoddúr hók. Faille fala ari. Tobe Abdul Kadir Jilani no saijjo yían no goijjó ni. Céc zomanar moidde eçe hotá beggúnottú insanottu asé ni, beggúnoré ducí banai di tuáñra suz bisab hoddúr no saijjo. To bilahér insan hoddúnottún duc hotá asé, ar yá maincé óile no óile tuáñrare dalal tonzim hoó de, Buddhist government dalalla tonzim hoibo yá. Maincé hoibo de, ehón hoitó no, illa hoibo. Kiyá drone diyóre marer, tuáñra location dile tarare mare goi. Hotágin hoçé oli dila, bumi gorí dila, eçe. Hotá no buzó, to Mog bagi oinno siyasot oinno hek molla solibo tohón. Kiyá hotá raine faroddo. To hámaká Buddhist government loi dalali gorón jayes ba enten hoiyó ba kenten hotin hoiyó diya zinis ín loi zaiyóre, untu, ki nam zani, Mog bagi hek mata arekkán gurai dibo. To tuáñra eçe bumika gorí dórin, oli ká dór, borki dór de. Hé? Hono furan fafi zodi mukúc dariyo, furana hono gunagar ya furana hono endilla asami mukúc dari óiyore zodi abar subi sab kuwala millotor muntu aile zatiye sini fela hoto furan siting. Ki hoibo? Furan siting. E hoibo to. Te tolla indi no goijjo ni, age ducmoni gora bad do goi. ARSA loi ducmoni gora bad do, ARA loi ducmoni gora bad do, Mahas loi ducmoni gora bad do. Ín bad dile, tarfore toi millotor ekkán support hásil óibo. Ze itará arar bái beggún mili giyói, subhanallah. Wake añára oton faiyum. Yá añára saitto saciti hísafe ekkán decor malik óiyum. Hotá no buzó? Cíkka deri hattú cíkka odo de areggúa tonzim zibá ehón Arkanor bútore cúndor babe ham gorer, ek rulore apnai hekmot, kintu kissú cíkka to, cíki baade abar nuwa gorí hotá, itará te endilla endilla kissú gorí ere kuwot wagaira bout hásil goijjé, asól ducmon target goríbo de fore, nokol ducmon age céc gorer. Kintu kissú obosta buzí baade nuwa gorí ere uiththé de no. Kissú gura gura fuainde bóle ki ki hát di dise, hát di di ki asar hode ki hode nikke de. Baki gán no hoóidde ni ai. Longi kuli hát di dise bóle. Kiyá? Gom lagedde nuwa nuwa ki uiththé de uwa? Kec hodin fuiththé de. Einlo yeno hono. Hámaká hotá gorí no hoó na, cíl tuñí Abdul Kadir Jilani sáñzi aiccó de. Tallai. Abdul Kadir Jilani no sáñzzo ni, tuáñra zatiye sine né. To baki hotá óiye de miliyore ham gora foredde óile, state Arkanor azadi fa foredde óile, millotor support lagedde óile, unity sobbondi tamam manúic beggúnor help lagedde óile, tonzim zun moidanot asó, ekzon arekzon loi relation bála goró. Ducmoni bad do. Muhaim kemfot iya area bak hode, yián ARSA-r area, yián Mahazor area, yián ARA-r area, yián ARSA, ki nam, Islami Mahaz area, yián ARSA area, area bak bak. Ei bak area bak diya uribo. Hono bak tak nai ni, duwa bisi agagura soli aiba duwa, subhanallah. Fariba nilla rule apnai. Arkanor bútore hono area bak nai, ze area zaibo zok ARSA, welcome. Ze area zaibo zok ARSA, welcome. Ze area zaibo zok ARA, welcome. Mahaz ze area zaibo zok, welcome. Ham hone gorer? Añár báiye. Target hone gorer? Añár báiye. Fariba na? Buk zada tui ducmoni loi fai zabi, añára goijjum de, añára Buddhist gorí mile así, añára saitto sacito. Nafaki bad di fela. Accá, ar ze uzor zin asé, uzor pec goron, yián thík no, kiyónki yián ekkán añí munafiki buzí niziyo. Tarfore bái ibe yián hoibolla baiddo goijjí, hotá hoilam juwab di no fari, añí guru futtu agi gikela beci matile somosya, añí osusto rugi. Añáttu hoyeggúa operation corilot. Ar bicéc gorí cítkal aile ar dhoilla bodhoilla faní wagaira héle honor fúañra, fúañra niyas bari ói zagói, ar soli no fare, ar fúañra duwa manúic lage. Accá, añí zodi moidde, tarforeo añí zaibolla razi. Ar endilla añár, ei, ki nam zani, uzor zin asé, beggín buzí baade yó zodi hoó de óile tuñí aiyo. Añí zaibolla razi así, onora yiánor moidde mehénot goró. Hotá no buzó, íba ARSA tonzim ók, íba ARA tonzim ók. Añí zaibolla razi así, añár tobe uzor ziín asé, íin añí pec goillám. Ebong pec gorí tuáñra tahkik goró, asóle ói uzor. Erforó zodi hoódde no, tuáñrttú eçé táa foribó. Añí bilkúl zaibolla razi. Añí munafek no, añí beiman no, añí millolla gaddari no gorí, beimani no gorí, dúka hádá di bára foicá honikkattú no hái. Hotá buijjó, ín social mediat hoóidde no, hotá házar házar maincór muntu hoóidde no, to aiyó no mati aiyó, ze ói tui ar dúka diyós. Uggúa insán aiyó, añí tuáñr zuta houri tuillúm, yá zodi ín lekada dúka di gile, yían fuañr fuañr añí tuáñre zebábe ók ziníc ín acót gorí. Hotá buijjó, bafol murubbi ókkol, etollá honikiyóre ene, eçé ká bot boror, eçé ká dialect change óiye fán hotá hoór, te moidanot zagói na. Añí zaibolla razi así, ar uzor ziín asé, ín pec, añáttu duwá tinna operation asé córilot, añár át ekkán gura bánga yó, ebong añí rugi yó, ebong añár niyas ó bari zagói, ebong añár lulla bulla biyaram. Hotá no buzó, añí loronor fuañr hoiyé, añí to gossar uçá hottú zanala beggín bañdiyóre boi táki, te thánda lagibar dhore. Baironor fuañre fuañre ar lori no faijjó. Allah re salar, alhamdulillah. Hosto bisto óile ar ki nai solir. Añí honikiyóre heda dúka no gorir bazi ókkol. Añí honikiyóre dúka no dir. Añí dúka no diyó. Millot besa kina no goríyo, no goijjó. Incállah, Allah bóile goráile iman loi hoborot zaiyum. Incállah, summa incállah. Tobe moidanor birudde no, añí moidanot ehóno zaibolla razi. Tobe añár uzor ziín asé, ín onoráre hoilam, éilla uzor ín ítara ó zane, toóu zodi hoódde no, tuáñrttú zagói foribó. Ín añára buzí, añí zaibolla razi así, ítarare hoitó hobul kam goittó ói. Ehón zaiyum, Allah ehón hobor fathó. Wallah billah tallah hoiré ehón zaiyum. Uzor asé de ín hoilam to. Toóu zodi hoódde no tuñí eçé ailúa dóro bái, añí ehón zaiyum. Éilla uzor ola manúic zodi ítara hoódde no, añárar ene éilla uzor ola manúic tái fare. Onorá ek hono ham gorí no faribá. Kiyór mehénot zahiri, kiyór mehénot pucida. Kiyór mehénot male, kiyór mehénot jane. Kiyór mehénot male yó, jane yó, pucida yó, zahiri yó. Category bák bák. Hotá no buzó? To Allah pak toufik douk, tamam bái endore ham goríbolla. Zeén ene ham gorá foredde. Faille bála. Hotá no buzó? Eka añí, eka ami hobe na. Eka tuñí óile Rohingyare ziín hátiyar guruf asé, zodi hoódde añí uggúa goríbi de, añí tákiyum de. Ira sibi dibo baki gune dóri. Yián no buijjó. Border elaka, inor moidde bibinno hátiyar guruf, Rohingyar, siñça sittó óiye, hotá no social mediar galot dara, uitaralla hol olo, harolla, moidanot asé unolla hol olo. Gotá háliye e mouzuator uore bohú hotá lama giyé uggúa gurufottú. Ahér deidde buzto duror hotá, ó buzor gattí daiya giyé. Kiyá? Íbattú cíki no faijjum, cíkaiyó no faijjum. Cíkibolla yó kissú nai íbattún, cíkaibolla yó kissú nai. Dunúra hottú sifir. Ekto cíkaiyó no zane, ekto cíkiyó no zane. Tóile bil ahér yiántu ki gorá fore? Biyadobir sáite gair háziri bála. Biyadobir sáite gair háziri bála. Etollá onorá zedún aza hozorot ól asó, milo. Uottún kilip ekkán ziyánor barot moidde prai 9 minit 55 sekend hotá huá giyé. 7 minit 7 sekend olla, 9 minit 55 sekend hotá huá giyé. Ki Abdul Kader Jilani saijjé dé? Tuáñra Abdul Kader Jilani no saijjó, duc hotá beggúnottú asé dé. Fottek insán to, Rohingyar fuain to, duc hotá táibo. Tóile ki gorá forer? Ói beggúnottú duc hotá asé ni, baki hotá óiye dé bái bái miliyóre zeddur fare dur age zo. Hotá no buzó, ekzon arekzonolla helef, ekzon arekzonolla osa, ekzon arekzonolla kuwot cokti. Buddhist government, Mog bagi, Rohingyar zatiyo ducmon, zatiyo beiman zun, unore hótom goríbolla, afosor jong hótom gorá foribó, afosor adawoti ducmoni hótom gorá foribó, uggúa Abdul Kader Jilani boni no faribá, ar uggúare Feraun banai no faribá. Duc hotá añárattú asé, mot hotá mili sola foribó, mot hotá mili sola foribó. Allah pak buzi amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.